Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Cáyon Cá. Aijjar motto báindor muúntu házir óiyi. Aññí eggúa Rohingya bái hísabe yiántu ze Rohingyar hálot soler, iínor mazé kéla ibáre bicí gorom gorí raikké dé jiníc yíanoré báindore kissú hoibár kucíc goríyum. Mastor Muhibbulla cóhid gorí félaiyé. Acá gorír beggúne híballa dua goródde óit fare. Yá baade duniyar mazé sóbse boro larái soledde, gorí faredde, híba óiye dé midiya. Midiya hoilé beggúlun góli giyói, zedún newspaper ókkol, television, radio, magazine, social media, iín beggúlun midiya hoilé ekkán awasor mazé beggún gólogói. Duniyar mazé midiya hoóde híine hondilla rul adai gorí fare. Honókkán duniyar mazé soledde mamela híinoré midiyaye hondilla gorí dahái fare hoódde. Ó Rohingya báiyain, sáre duniyar agagura mone hoódde héndilla hotábattára cíyar goródde báindor hañsé aijja aññí hotá yían rakíbolla saidde. Ekkán Rohingyar uore óiye dé ekkán mamela, Muhibbulláre cóhid goijjé, hontorá goijjé, yián fura duniyar manúic ókkolor súal. Zibáre kún goijjé, zibáre cóhid gorí félaiyé, híbar báiyor torfóttu hoiyé dé, ARSAr torfóttu híbar báiyoré kún goijjé dé yían híbaye ripotaroré zanaiyé. ARSAr torfóttu híbar báiyoré kún goijjé dé yíanor hóbor dibar fúañti fúañti fura duniyaittú ze ekkán Bangladecór uore precar foijjé, ziyánoré DW Jarmanor uggúa janalist maiyafua, zibáye Bangladecór zobinor mazé kuna kuna ARSAr babote riport goijjé dé asé. Kessú Rohingyar fuain súainde ARSA asé buli hoiyóre riport diyé, ze hotáganoré cubá goríyoré maiyafua híbaye Bangladecór zibá ministar AK Abdul Momen asé, híbattú riport goijjé. Ziyán híbaye kiliyar goijjé dé, ARSA hodin Bangladecór mazé nái. Tóile Bangladecór torfóttu honó ARSA nái dé yían diklear gorí baade, tóile aijja Muhibbulláre ARSAye maijjé buli hoi zeéñtte riport diyé, sáre duniyar agagurattú Bangladecór uore cubá aigiyói, precar aigiyói. Toi ehón Bangladece ki goríbo báiyain? Bangladece ódode Muhibbullar ekzonor zagar mazé 1000 Rohingya zodi mori gilé yó, Bangladecór hókumote ibá ARSAr membor dóijje buli hoóiyoré honó duniyar kunar mazé riport nodibó, icú nodibó. Rohingya báiyain, nizor théngot nize kuróil marodde, yián tuáñra beggúnottú age zaiyoré fes gorá foribó, ziyán Rohingyar uggúa ekthibis íbaré hone maijjé, ARSAye maijjé buli hoi ziyán ekkán icú tulí dóijjo, iín ARSAr hélaf tulá boódde noó báiyain, tuáñra nizor hélaf nize tulá boódde. Ze báiyoré tuáñrattú gom nolagér, bái híbar nam loi, báfor nam loi, geram loi, hoçiyar elakai beggílin details diyoré, ibá uggúa hóraf manúic, héndilla riport goríyo báiyain. ARSA hoiyóre ziyán tuáñra rifuji kemóttu riport doór, fura Bangladece tuáñra uggúa Rohingyaré eksep nogoríbou. Bangladecóttu Bormár mazé ripatriecon gorí di fare fán, Bangladecór ze ekkán cúzuk asé, cúzuk yíanoré Bangladecór zobinot táki Bangladecór egenst fait goríla de ziyán ARSAye maijjé buli hoiyóre riport goijjó de yían. Bangladece saádde manúic iín gom manúic, eçé honó hóraf manúic nái, tákedde óileyo hóraf manúic iín Bormár decór bútore Arkan estetor mazé asé dé, eçé honó hóraf manúic nái. Héen hoiyóre duniyairé ekkán diklar goijjé dé, e diklar yíanoré Rohingya rifuji ókkolé nizor théngot nize kuróil mari kobul gorí loila dé, tuáñra loi hóraf manúic iín loi mili zuli táikko dé, yíanoré duniyairé riport dila dé. Bangladecór zobinor mazé házaró Rohingya mori zaigói faribóu, uggúa ARSAr membor faiyí, ARSAr membor uggúa maijjí dóijji, endilla hoiyóre Bangladecór zobinottú keis nouçíbou. Hétunor mazé házar házar manúic tokolif faile tuáñra buzíba né? Maratto manúic, házaró manúic mari zaibói, mori zaibói. ARSAr membor hoiyóre de nomaribóu. Tuáñra nizor decót zai faribár tuáñrattú cúzukkán asé né? Tuáñra loi hóraf manúic iín loi mis gorí soliyóre zodi rifuji kemot táko dóile, e halotor mazé tuáñra Bangladecór kemor mazé tákiyóre nizor decót ripatriecon ói faribár cúzukkán faiba né? Tuáñraré dibo né Bangladecór hókumote? Ki tuáñra nizor cúzuk loi zai faro fán hétodin tuáñraré boddac gorí rakíbo? Náki age zendilla lati mutki mariyóre fargarái di félail, yíaiyó honó héndilla tuáñrar awasor duara, tuáñrar hórkotor duara, tuáñraré honó Bangladecór hókumote lati mutki mari ze fote aiccé hé fote zoogói, nizor decót zaiyóre nizor decót rait magogói. Eçé honó boói tákiyóre rait loibálla tuáñraré cañs yían diya nozaibóu. Ehón keéngoríba? Honó Allar bonda, Rosúlor ummote sogé nodéke dé, ibá folanaye, folanaye, folanaye maijjé dé, yían honóikka sogé nodéke, muk baindá tinnúa manúic aái dháan dháan guli mari di giyói. Yíanor fisé hontarar át asé? Rohingya báiyain, hoói faró? Hoói nofaró acá gorídde. Hoói faritá buli aziya fura duniyar mazé ekkán Bangladecór uottú ze ekkán saf forér, yían añára nofélaitam folla. Folanaye maijjé, dosanaye maijjé, yían ká hoiyóre añára hókumotoré buzái nofaillám. Uggúa gurúfor namor uore tulí dilam de, ze gurúforé Bangladecé bare bare duniyair muúntu inkar goríleyó, hé gurúforé Bangladecé faledde, héndilla buzái keéngorí dilá báiyain? Rohingya ókkolé Muhíbbullár baabute arekkán gorí kiliyar goríbolla saidde báiyain. Muhíbbulla ze taríkor mazé 2019or mazé UNor mazé zaibolla buli Bangladecé cúzuk cúbida gorí diyé, duniyar agagura zeduggún Rohingyar matá óite théng foijjonto eçé mazé hále zeto dhoilla ekthibis ókkol asé, beggíne cánti nófa. Kiyólla hoi faro né báiyain? Rifuji kemottu rifujir representetif, rifujir fiçórottú rifujilla matoiya, héndilla uggúa manúic basíyoré zeéñtte UNor mazé logiyé, ziyán hoói faijjé hoiyé, yá baade lóti duniyar agagura théngor nok óite matá foijjonto endilla eçé bútore zedún ekthibis asé, beggúne Muhibulláre bura hoiyé dé baade, óine, Bormár dalal hoiyé dé baade, óine, Onzowíngor ofísot tabbé hoiyé dé baade, Muhibulla UN ottú aiyóre keémot góille goi dé, honó manúic ókkolé Muhibulláre nodeké, Muhibullar awasóre nofúne. Tóile sócal midhiyattú besarattú gaib ói zagói foijjé. Bútore bútore WhatsApp or zoriya kessú loi komiunikecon tákileyó, zibá 2019 or mazé Ogostor zibá ítara eggúa dua goríbar mojilís goijjíl, hé uaite Muhibulláttú gaib ói zagói foijjé. Kiyólla? Koumor ekthibisor precaror duara gaib ói zagói foijjé. Zeéñtte duniyaittú fúrai giyé goi, duniyar kuna kunattú awas tulédde, híba eggúa Rohingyar lidhar. UN ot zadde, UN ottú aái baade, híbare lidhar no mano ká Rohingya báiyain? Híbare Bormár dalal hoói, Onzowíngor dalal hoói, duniya agagura dhiklear goijjó dé. Taziya hodún manúic ókkolé zeéñtte mari félaiyé, Rohingyar holizar thukura boni giyói. Foóila ká holizar thukura yían banai norakó báiyain. Muhábbot dahór, muhábbot yían zodi foóila lóti izzot ehteramor sañte Muhibulláre UN ot giyé dé yá lóti zodi muhábbot daháita, aziya Muhibulláre honíkiye guli mari zai nofaittó. Muhibullar hélaf manúic ókkol nouçító. Muhibulláre sikiuriti diyóre Rohingya ókkolé rakító. Rohingyar bútore Muhibulláre zeéñtte Bormár dalal banaiyó, Bormár dalal hísafe mani loiyó, yá zendilla Rohingyar ekthibis hísafe, Rohingyar lidhar hísafe afsús gorór, yían zodi Amerika giyé dé, yála tui Rohingyar lidhar hísafe, Rohingyar human raitor ekthibis hísafe zodi mani loita buli, aziya Muhibulláre honíkiye cóhid gorí nofaittó. Sócal midhiya faiyó, mone hoóde héndilla awas ókkol dór. Midhiyar babute aññí ekkán báiyaindóre aróbbar daháibolla kucíc gorídde, yían óiye dé midhiya. Midhiya hoilé báiyaindóre buzáito saiyíde beggúlun goli giyói. Midhiyaye ki ról ada gorí fare dé, yían mazé ekkán fothu ziyán dekór, fothúr mazé uggúa lal gíra loiyóre dekór ná báiyain? Lal gíra loiyé dé duwá maincór mazé háli. Uggúa maincóre marer, ar uggúa manúic mara hái nofari dárgoi. Tóile midhiyaye ki ról ada goré dé yían báiyaindóre buzáito saidde. Rohingyar kraisis soledde híinor uore yó Rohingyaye midhiyar mazé tákiyóre, sócal midhiya estemal goríyóre, hondilla gorí daháito saádde jinis yíanoré, Muhibullar mamela yíanoré, aññí Rohingya báiyaindóre midhiyar babute yían buzáito saidde. Ekzone mara hár, ar ekzone marer. Tóile midhiyaye haré ki goijjé? Basai loiyé, e jiníssán aññí báiyaindóre daháito saidde. E midhiyar ze eggúa kemera dóri táikke, e kemera olaye hone fiça hoóiya, hone fiça doóiya. Haré tuillé báiyain? Fiça ze hár, híte maredde héndilla cókolor mazé midhiyaye daháiye. Midhiyaye furafuri dhithéils nodaháibou. hon jiníssán loi kéla añçó óibou, hon jiníssán loi mamela lamba cómo rúl gorí, larái gorí faribóu, midiyar mazé tákiyoré midiyaye jiníc yían deháibou dé. Dehónne báiyain, uggúa báiyoré marer, ar uggúa bái mara hái nofari dárgoi. Maredde hítar toluwar kemeralaye tuillé né náki nótule? Ze manúiccúa mara hái nofari dárgoi, hé manúiccúare tuillé dé telibíconor mazé. Duniyair zeto dhoilla mamela soler, iínor bekgoroundoré nótule, honnánore tuillé dé? Ezzone fiça hái nofari foran basai dárgoi dé, híte maroiya boni giyói. Telibíconor mazé ze marer, híte mara hoiya boni giyói. Tóile fisór guñça bekgoroundor mazé sailé maroiya basi giyói, fiça hoiya keis ola boni giyói. Yíaiyó Ruáingar zeduggún YouTuber ókkol, WhatsApp ókkol, Facebook ókkol, zará user estemal gorór, tuáñra Mohibbullare maijjé dé yíanor mazé e same zendilla aññí deháiyi, keis yíanoré Ruáinga báiyainde héndilla gorí tulí dóijje dé daházar. Ze goríbou gorók, ze maribóu maruk, ze gurúfor torfóttu goríbou gorók, ze organizationor torfóttu goríbou gorók, sóiyi, insáf, híbar fuzíyainde fafán, jiníssánoré tuaiyóre tulí dóribar kucíc goríba. Midiya loi zibá larái solér, midiyar larái ibá acá gorír báiyainde nogoríba. Age zai kissú hoó foillé mojburi házar óiyum, saáidde social midiyattu duré gorí tákibolla, hálotoré mojburi házar ówa foré. Ar ekkán báiyaindór hañsé aros gorá zadde, request gorá zadde, video wá download gorí share gorí diyó dé, yíanor mazé becá becí báiyaindór gali guluc, cekayot, cekuwa aiyé. Yíanolla buli share goittó mone hoódde báiyainde, YouTube ottu share nogorí, gurá mikká uggúa Facebook page asé, ibár mazé zaiyóre Facebook page ottu, Facebook ot asó dé báiyainde, e video wáre share gorí diyó. Nize baze download gorí zodi share goródde óile, videor link óno doódde óile, honó uggúa báiyaindóttu ekkán gail dito mone hoór, ekkán kissú advice goittó mone hoór, ekkán kissú mocuwara, honó ekkán bálai kissú goittó mone hoór, yián gorí nofaré dé mone hoilé Facebook page ot zai video wáre share gorí diyó. Ar mone nohoilé tuáñttu ziyán goittó mone hoó, acá gorír yián goríba. Honíkiyar gail fúnibolla no. Honíkiyattu zodi mone hoilé bála mocuwara tákile, ekkán bála kissú guman goríle, yián acá gorír comment or zoriya báiyainde zanaibar kucíc goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.